Tanemmirt-im a Ǧamila. Tanemmirt-nwen pour tous ces échanges très enrichissants. Malheureusement, on a quand même un programme assez serré. Donc, pour le troisième et le dernier volet, awal i Fatiḥa Melas. Awal ar ɣur-m a Fatiḥa. Tanemmirt a Linda, azul fell-awen, azul fell-akent irkelli akka tellam da. Nefṛeḥ aṭas s temlilit-agi i ɣ-d-ijemɛen akkagi i wakken ad nerr tajmilt i tmeṭṭut, nerr tajmilt i tyemmatin-nneɣ, i tlawin i ɣ-d-iṛebban, i tlawin nella daɣen akka nekkenti, akken nella di ddunit. Aḥric-agi wis tlata d aḥric n tẓuri. Tameṭṭut di tẓuri, tameṭṭut akked tẓuri, ayen texdem d taẓuri. Tameṭṭut daɣen qui a inspiré, neɣ tameṭṭut, amek ad iniɣ, fayeg uran, fayeg cnan, fayeg sefran. Deg uḥric-agi, nebɣa ad nerr tajmilt. Nebɣa ad nerr tajmilt i yiwet si tgejdit n ccna n teqbaylit. Tagi d tacennayt-nneɣ tameqqrant, Nwara. Nebɣa, nmenna lukan ad tili gar-aneɣ akkagi, gar-aneɣ akkagi. Malheureusement, ur nessaweḍ ara ad nessiweḍ ad tt-id-nawi. Ahat mazal ad d-uɣalent tegnatin nniḍen di lehna. Donc, ad iniɣ, anwa ur nessin tacennayt tameqqrant n ṣṣut ḥlawen, Nwara? Anwa ur nesli i tezlatin lqayen yekkaten ɣer wallaɣ d wul di sin? Ad nebder dɣa taɣect icudden ar usentel n wass-a, ar l'hommage n wass-agi, tecnam akk ɣef zzin-iw, ḥedd ur d-immekta lḥeqq-iw. Nwara tlul di 15 di magu 1945 deg Iɛeẓẓugen. Nwara tekker-d di temdint n Lezzayer, uɣur nugen, ruḥen imawlan-is, donc tekker-d di Alger. Nwara xas tekker-d di Lezzayer, ur tettu ara tameslayt-is, ur tettu ara laṣel-is. Tɣenna, tecna s teqbaylit i teqbaylit. Nwara, d tin umi isemma Lwennas Meɛtub, la diva de la chanson kabyle, ɣef ṣṣut-ines ḥlawen, ɣef tuɣac-is ẓiden. Nwara, d tin icnan d waṭas ifennanen, waṭas icennayen iqbayliyen. Ad nebder dɣa tigejdit nniḍen meqqren mačči d kra, Crif Xeddam. Ad nebder daɣen Mǧahed Ḥamid, ad nebder Farid Ferragi, ad nebder Lwennas Meɛtub, i yecnan akked-s, ixdem akked-s un album tout en entier. Nwara, nettsellim fell-as, as-nerr tajmilt tameqqrant, as-nini tanemmirt ɣef leqdic-im, tanemmirt ɣef wayen d-tefkiḍ akk i teqbaylit, neqqar-am teɣzi n leɛmer. Ncallah am ass-a, ahat ad d-tuɣaleḍ ar ccna, ad neḥḍer i walbeɛḍ n tmeɣriwin-inem dagi di Montréal. Dɣa ad nkemmel di l'hommage i Nwara, nhegga-d gma-tneɣ Lmehdi, nhegga-d yiwet une vidéo d tajmilt, dɣa taɣect-nni mu teqqar tecnam akk ɣef zzin-iw, yexdem yiwen qqaren-as Smaɛil Metmati, c'est un peintre, yexdem une toile, ihda-tt dɣa i taɣect-agi, isemma-yas tecnam akk ɣef zzin-iw. Lmehdi, j'espère que tu es prêt. Twejdeḍ ad d-tesɛeddiḍ taɣect-agi, ad ken-ǧǧeɣ ad as-teslem. Tanemmirt. Ulac ṣṣut a Lmehdi. Ulac ṣṣut a Ǧamila? Ǧamila? Tura yella, c'est bon. Ok. Ɛawed-as-d a Lmehdi, ɛawed-as-d dès le début. D'accord, yerbeḥ, yerbeḥ. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Lmehdi. Tenna-d kullec, kullec tenna-t-id Newwara di taɣect-agi. Tenna-yad tecnam ɣef zzin-iw, tesmektayem Taseɛdit di lweqt n leqdic. Yewweḍ-d lawan ad mḥasabeɣ yid-wen. Ur nebɣa ara ad nemḥasab akk d yiwen, mais nebɣa tameṭṭut juste ad tesɛu lḥeqq-is, lḥeqq-is n umdan, d amdan, d ayagi. Ad nkemmel di ccna, mačči d ccna, yeɛni d icewwiqen, xaṭer neẓra Newwara tḥemmel aṭas acewwiq. Tenna-t-id, tḥemmel aṭas icewwiqen. Ad s-nefk awal i Farida Lǧameɛ, weltma-tneɣ Farida si Ottawa. Si elle est prête, Farida, neɣ muc ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Tu es prête, Farida? Ok, d'accord. Acewwiq a Farida, acewwiq amecṭuḥ i wakken ad nezzi, mais xaṭer ad nuɣal ad kem-id-nsiwel une autre fois à la fin de la rencontre, ad d-ternuḍ acewwiq nniḍen, donc acewwiq amecṭuḥ i wakken ad nezzi, ad nkemmel di uḥric nniḍen. Tanemmirt. Ar ɣur-m asawaḍ. Tanemmirt a Fatiḥa. Tanemmirt akk akken ma tellam i iqeddacen n CKC, tanemmirt i wid akk i d-tɛerḍem. Llant, ilaq wigi t-id-iniɣ, llan lehdur n kra deg-kent i iḥuzan ayen din. Nekk ur ttewteɣ ara, ur neɛtabeɣ ara, meɛna tid i d-yessawḍen ar dagini, ad nawi ddnub, ad nawi ddnub, ad nawi ddnub. Ad nawi ddnub. Ma ur nbeddel ara, ad nawi ddnub. Tanemmirt i Farida Zarar, tanemmirt i Linda Ḥemdu, plus spécifiquement. Atan ihi wagi di aṭṭan izedɣen a yemma, d win ur ttekksent ticaḍ. Sawleɣ i tmurt n baba, yuɣal-id ṣṣut agemmaḍ. Yenna-yi uha yelli, ayla-m iṣuḥ-d wiyaḍ. Yenna-yi uha yelli, ayla-m iṣuḥ-d wiyaḍ. Aṭṭan izedɣen a yemma, ugadeɣ ad yeg lsas. I t-yessulin d ayetma, seqfen-t d nutni d tigejda-s. A wi ken-id-yerran ass-a, a wid yemmuten fell-as. A wi ken-id-yerran ass-a, a wid yemmuten fell-as. Aṭṭan izedɣen a yemma, iger aẓar yegru leclac. Gma yeǧǧa-d ṣṣaba, di tili d-iga uneccac. Tifidi-s ad tessebraq am usennan umercac. Tifidi-s ad tessebraq am usennan umercac. Aṭṭan izedɣen a yemma, uga ur tekkes ccama-s, ccdiɣ taneqlet s gma, aẓar-is yehfa tmara-s. Rǧiɣ ddwa n ṣṣda, ṣṣuret-id yecfan fell-as. Rǧiɣ ddwa n ṣṣda, ṣṣuret-id yecfan fell-as. Rǧiɣ ddwa n ṣṣda, ma llant tid yecfan fell-as. Tanemmirt. Tanemmirt-im, merci beaucoup. Tanemmirt tameqqrant a Farida. Tanemmirt, tanemmirt. Ad nuɣal nkemmel deg uḥric-nneɣ, ad nezzi ɣer weltma-tneɣ Linda. Linda, akken i tt-nessen, d taneɣmast, journaliste, en même temps écrivaine, tettaru s teqbaylit. Donc, ad s-nefk awal i Linda, ad aɣ-d-tehder ɣef tira s tmeslayt n tyemmat, s tmeslayt-nneɣ taqbaylit. Vas-y, Linda, à toi la parole. Donc, uqbel ma d-mmeslayeɣ ɣef tira-w nekkini, bɣiɣ ad d-iniɣ belli deg useggas n 90 kecment-d tidfit ar lfeṭṭa ɣer rreḥba n tira s teqbaylit, d tisdawanin akked kra n tselmadin n tmaziɣt i yuran iḍrisen imenza s iḥulfan n tmeṭṭut. Urant ula ɣef tayri, xas akken qessiḥet tegnit, di teswiɛt-nni teẓram les années 90, c'était la décennie noire. Donc, seg-sent, Nadia At Lmuhub i yuran Tafunast Igujilen, tella Nadia Ǧaber i yuran Uccen Areqman, tella Ḍarifa Xalfa i yuran azal n 400 n temseɛraq. Donc, ad sent-rreɣ tajmilt ass-agi. Akken i d-newweḍ nekkti, donc, d abrid-nsent i d-neḍfer, i d-newwi. Nekkti mačči d timenza i yuran, nekkti d timenza i yessawḍen à l'édition. C'est-à-dire, iḍrisen imenza ɣran-ten yimeɣriyen deg tesɣunin d yiɣmisen, imi di teswiɛt-nni ur sent-tettunefk ara tegnit akken ad ssiẓergent, ur wwiḍent ara à l'édition pour des raisons économiques, ta ur tesɛi ara tadrimt, ta, c'était le contexte social, axaṭer d lɛib, ccɣel am akken zik win yefkan yelli-s ad tɣer neɣ ad texdem, am akken d lɛib. Donc, ur ttwabdarent ara tlawin-agi yettarun. Llant daɣenni, yella le contexte-nni daɣenni politique de l'époque, akken i d-nniɣ, c'était la décennie noire. Donc, tilawin-agi yuran rẓant les tabous di lweqt-nni. Donc, akken ad d-temmeslayeḍ ɣef les tabous di lweqt-nni, la décennie noire, mačči d ayen isehlen. D annect-agi i yeǧǧan l'édition s tmaziɣt, féminine, bien sûr, ad tɛeṭṭel armi d iseggasen n les années 2000 d asawen. Donc, akken teẓram, nekkini uriɣ ungal-iw amenzu, umi qqareɣ Iseflan n tudert, donc d wagi. Donc, c'est un roman qui traite de la violence de genre. Ttmeslayeɣ-d ɣef la violence à l'égard des hommes, des femmes et des enfants. Acu kan tella deg-s ṭṭaqa de la violence à l'égard des femmes, axaṭer akken i d-nniɣ seg lina, d tagi d timetti taqbaylit, anda ddɣel ameqqran d tameṭṭut i t-isetten di tmetti-nneɣ. Acimi? Axaṭer nettṛebbi-tt-id ɣef tsusmi. D lɛib ad d-tiniḍ ur ṛwiɣ ara, d lɛib ad d-tiniḍ xuṣṣeɣ, d lɛib ad d-tiniḍ lluẓeɣ. Awal amezwaru yakk i ɣ-sselmadent tyemmatin-nneɣ, ḥader ad d-tiniḍ. Donc, d awal-agi i la ɣ-sselmadent, axaṭer tameṭṭut i d-yettmeslayen ɣef izerfan-is, amzun akkenni d yir taqcict i tella. Donc, sɛiɣ le deuxième chapitre i uriɣ di le roman-agi, ilaq ad teḥṣum belli le roman-agi tikkelt tamenzut uriɣ-t s tṛumit, yella d tullist, c'était une nouvelle, je l'ai intitulé La Fauxlygamie. Donc, ttmeslayeɣ-d ɣef le phénomène la polygamie. Annect-agi yeǧǧan semmaɣ-as La Fauxlygamie, axaṭer d tidderwect, ccɣel-agi d tidderwect. Yessawaḍ tiwaculin ar lmuḥal, donc ddɣel i d-ittekken ɣef tmeṭṭut, ma ad d-ternu fell-as takna, mačči ḥaca la nettat i iḍur, iḍur ula d arraw-is, donc iḍur akk tawacult-is. D'ailleurs, di tmetti taqbaylit, argaz ma yebɣa ad d-yernu takna ɣef tmeṭṭut-is, ad s-yini ad kem-id-wteɣ s takna. Donc, déjà, awal-agi akken ad kem-id-wteɣ, yeččur d la violence s timmad-is. Donc, aṭas n les cas i yellan zdaxel-agi, anda tameṭṭut taqbaylit tettxelliṣ ula d ayen ur texdim ara. Baba-s n Tiziri yerḍel iṣurdiyen i yiḍulan-is, asmi i ten-yessuter, ugin ad s-ten-id-rren. Donc, mi akken smaɛuẓẓgen, ugin ad s-d-rren iṣurdiyen-is, yenna-yasen: "Wellah ar d ad d-wteɣ yelli-tsen s takna." Donc, anda tameṭṭut meskint tettxelliṣ ula d ayen ur texdim ara, tikwal aḍeggal ma yemserfu akked uḍeggal-is, ma ur yezmir ara ad s-tt-id-iḍeqqer, axaṭer berru d lɛib, ad iruḥ ad d-yernu fell-as takna. Donc, le deuxième chapitre-agi, ttmeslayeɣ-d ɣef Raǧu. Raǧu-agi d tameṭṭut n Kennu. Kennu mmuten imawlan-is deg iseggasen-nni n la peste, donc yuɣal yeffeɣ tamurt-is, baba-s d yemma-s, atmaten-is kifkif. Donc, iruḥ ad yelmed. D acu i iruḥ ad yelmed? Iruḥ ad iɣer Leqran, axaṭer di lweqt-nni d ayagi i yellan d le savoir, ulac ayen nniḍen. Zik win yeɣran akkin yeffeɣ-d si tmeɛmert. Donc, Kennu iruḥ, yeǧǧa-d Raǧu-nni di lḥif. Donc, uqbel ma ad iruḥ, iweṣṣa-tt ad tebded ɣef dderya-s. Aca yuɣal-d, ur tebɣi ara rrwaḥ-is, ameɛna ur tt-id-iṣaḥ ara wawal. Yuɣal, tenna-yas: "Ruḥ, lebɣi-k am ass-a ad tawḍeḍ, arraw-ik ad beddeɣ fell-asen, tawacult ad beddeɣ fell-as, ad rǧuɣ tuɣalin-ik, ad gganiɣ tawwurt ara k-id-yefken, ass-n ma ad d-tezziḍ ɣur-i, ad d-taki tmeṭṭut yemmuten deg-i." Donc, ma as-tini ad d-taki tmeṭṭut yemmuten deg-i, donc ad tuɣal d nettat i d ababat, d nettat i d tayemmat, ad tenɣ akk ayen yellan deg-s d ccbaḥa, ama d zzin-is, ama d ayen nniḍen. Donc, ad tebded ɣef warraw-is, ad iruḥ Kennu d iseggasen ur d-ittezzi ara, ad d-yaweḍ wass ad s-d-iceggeɛ, ad s-yini: "Semmuḍ ɛeflan, ad d-uɣaleɣ, ilaq ad tgeḍ tameɣra meqqren, axaṭer ruḥeɣ d anelmad, ad d-uɣaleɣ d aselmad mucaɛen." Donc, ad iruḥ, ad d-yekcem, ad t-id-awin lɣaci, ad s-gen tameɣra, nettat ad tefreḥ, ad tesqerbub ɣef tewwura, axaṭer tuɣal-d tafat s axxam-is, donc ad teg tameɣra meqqren i wergaz-is mi d-yezzi. Tameddit, mi yekfa usečči, ad tekcem ar texxamt-is akken ad d-teddem iɛdimen zeddigen, akken ad d-tessu i tnebgawin-is. Teḍher-as tmeṭṭut teqqim ɣef wusu-s imi d-tedda, donc tenṭeq ar ɣur-s, ameslay-nni i s-tenna i tnebgiwt-nni-ines, nettat tɣil d tinebgiwt umi iɛreq ubrid, donc temmeslay-itt s usefru. Acimi d asefru? Axaṭer tilawin n Leqbayel zik akka i ttmeslayent akk gar-asent, ulamma yili ciṭ n cceḥna gar-asent, neɣ ma nnaɣent di tala, ur ttnaɣent ara s ufus, ttnaɣent s umeslay. Donc, ad tt-texẓer, ad s-tini, a tinebgit lḥerma, a tin yeččuren d sser, lqedd-im d tasedda, zzin-im uwelher yufrar, ɣur-m seḥbiber ɣef temẓi-m, d ayla-m ur tettbudd ara. Ili-kem d adrar n nnur, tiɣri-m mebla taggara, ur s-qqar nekk n wass-a, isem-im deg umezruy yura, tamenzut d Dihya, ɣer-s terna-d Lalla Faḍma. Donc, akka ad tt-temmeslay tinebgit-nni s as-d-terr, ad s-tini, nekk ur lliɣ ara d tinebgit lḥerma, abrid ur yi-ɛriq ara, aql-iyi deg umḍiq-iw, nekk d tameṭṭut n Ccix Kennu. Donc, dinna teḥṣu raǧu belli argaz-is mi d-yuɣal, tameɣra-nni s-yenna-yi tameɣra, d takna i s-d-yewwi. Donc, ad tebru i weɛdil gar ifassen-is, ad tefsex raǧu, truḥ anda akken ur d-tettuɣal. Donc, ma ad d-taki raǧu, ad d-taki tesleb, texdem une dépression. Ad tebrek ɣef warraw-is, xas akken d tamuḍint, ad tebrek ɣef warraw-is, teqqim akked urgaz-is akked takna-s kra n wagguren. Umbeɛd Ccix Kennun ad yeddem tameṭṭut-nni-ines tis snat, ad iruḥ ad ikemmel abrid-is, ad t-yesseɣzef, ad d-yeǧǧ tameṭṭut-nni-ines akked warraw-is di lḥif. Teɛzel raǧu iman-is ɣef taddart, imi teẓriḍ win ay ixedmen la dépression tikwal yettmeslay weḥd-s. Donc, wa yeqqar-as aḥlil amek ara teḍru d warraw-is, wid i tt-id-imennan, i tt-yebɣan di lɣiba n urgaz-is, qqaren-as d Ṛebbi i tt-id-iqussen, nekkni ad s-nkemmel, axaṭer akken iga ula d nekkni s Leqbayel, mi yecceḍ kan yiwen, ad nekker ad s-nkemmel. Ad s-nini s acu yexdem, s acu yexdem, iquss-it-id Ṛebbi. Donc nekkni ad nekker kan ad s-nkemmel. Donc raǧu ma twala akkenni ad teɛzel iman-is ɣef taddart. Yiwwas tendeh i bab-is s usefru tenna, ad wen-d-ɣreɣ asefru-agi swayes i kfiɣ le deuxième chapitre. Ad s-tini, wissen a Ṛebbi ma telliḍ, ma ur telliḍ ar d ad tiliḍ si tedyant i d iyi-ḍran. Iruḥ wergaz yettnadi-k, seg wul-is iɛbed-ik, almi s-ɛerqen iberdan. Lliɣ am wakken ur lliɣ, d tayemmat i d iyi-semman. Ttun d tameṭṭut i lliɣ, ula d nekk sɛiɣ iḥulfan. Bɣiɣ-t akken i d iyi-yebɣa, awal d lɛib i d-nnan. Zzwaǧ yebnan f dderya, i tɛiqert ma sgen amkan. Tebɣa twenza-w ad tqeṣṣer, tɣat-iyi-d s umusnaw. Mennaɣ di sin ad nefti, ad nesselmed tamusni, arrac ad aɣ-d-ḍefren. Tullas, tullas ur tent-nettciddi. Donc, akka kfuɣ le chapitre-agi-inu, la polygamie. Daxel, j'ai résumé akk la cause féminine, ma ak-tini lliɣ am wakken ur lliɣ, d tayemmat i d iyi-semman. Donc, c'est le statut n tmeṭṭut di tmetti-nneɣ, di tmetti, di tmurt-nneɣ. Mi tzewǧeḍ, tuɣaleḍ d tameṭṭut n leflani, d yemma-s n leflani, donc, d ayen, ma tiliḍ d tilemẓit, kullec ad kem-id-iṣaḥ asmi ara tzewǧeḍ. Mi tzewǧeḍ, kullec iḥerrem fell-am axaṭer tzewǧeḍ. Tu es une maman, tu es une épouse. Donc, il y a plus de jeu, il y a plus de... Donc, ttmeslayeɣ-d aussi ɣef le statut n tin yesɛan dderya, tin ur nesɛi ara dderya. Donc, araǧu teǧǧa-d aqcic, teǧǧa-d tullas, xas akken teǧǧa-d dderya, ur tɛedda ara. Voilà, donc ttmeslayeɣ-d ɣef aṭas n lecɣal, j'ai résumé la cause féminine zdaxel-agi. Donc, d tamsalt n raǧu, d tamsalt n Tiziri, d tamsalt n Mekyusa aussi, i iɛacen ddɣel sɣur imawlan-is, au point sseɣlin-d fell-as aṭṭan, temmut, tḥerrem, asmi ara temḍel ur ḥeddren ara imawlan-is tamḍelt-is. D tamsalt n Tiziri i d-iṛebban igujilen, asmi meqqrit zzin fell-as, wten ami s-ssebran. D tamsalt n Tinhinan, tagi d yelli-s n Tiziri, i d-ilulen, tewwi-d aṭṭan di tɛebbuḍt-is, tlul-d avec une malformation ovarienne. Donc, ṭṭbib lui a prescrit la pilule. Ma tettruḥ ar ṭṭbib, d tagrisit-tt tlawin, ma teqqim i la salle d'attente, qqarent-as, ad ɣ-yenǧu Ṛebbi, ad ttbecbucent wway gar-asent, ad ttmeslayent, ssawḍent almi elle a abandonné son traitement, axaṭer tewɛer tmuɣli-nni n la société. Ad nuɣal armi d la société-nni qui condamne. Ad s-d-yefk ṭṭbib, il va lui prescrire la pilule, tettawi-tt deg uqrab-is, am win yettawin aqrab n terṣaṣin. Asmi ara taweḍ ar tesdawit, ad tetteffer ɣef les copines de chambre-ines, tettagad ad tcemmet, ad as-tini yella wacu txeddem. Tetteffer-itt ɣef inebgawen deg uxxam-nsen. Yiwwas di Lezzayer, di la période-nni, la décennie noire, ad teṭṭerḍeq lbumba, ad ttazzalen akk medden, nettat ad teṭṭef aqrab-is akkagi, ad tettazzal, ad s-tini i tmeddakelt-is: "Ttxil-m, ttxil-m, ma yella kra yuɣen, kkes ddwa-w daxel uqrab-iw, ugadeɣ ad t-afen, ad ɣilen yella kra xedmeɣ, ččiɣ di nnif-iw." Ad teẓrem le poids du traumatisme, ur tugad ara ad temmet d tilemẓit, ur tugad ara ur tettɣellit ara temẓi-s, ur tettɣellit ara leqraya-s, txemmem kan i wawalen ara d-inin medden, ma yella kra ufan deg uqrab-is. Donc, ad s-tini i tmeddakelt-is: "Ad temmteḍ, ad truḥeḍ d tifettitin, ad d-yeqqim uqrab-im, ad d-yeqqim ddwa-inem, ziɣ temxelleḍ." Ass-nni ad tẓer tmeddakelt-is le poids de sa souffrance. Donc, akka tkemmel teqsiṭ n Tiziri, ad tettazzal, ad tettazzal ar ṭṭebbat, ad s-inin ṭṭebbat: "Ur tseɛɛuḍ ara dderya." Ma yella win i kem-id-iḍelben i zzwaǧ, in-as: "Nekk d tiɛiqert, ur seɛɛuɣ ara dderya." Elle a été traumatisée, d taṭbibt, d tameṭṭut-is i t-id-yennan, u à l'âge de 14 ans, ur s-tenna: "Ruḥ awi-d yemma-m", ur s-tenna: "Wi d-yeddan yid-m." Tḍeqqer-as-d awal am wagi, tessaweḍ-itt-id ar tewwurt, tḥar ad tt-id-tessufeɣ, ad d-tessekcem tameṭṭut nniḍen. Donc, tɛac aṭas n les traumatismes di tudert-is Tiziri, ameɛna mi akken teɣra, teqqar-as timetti am tagi, ḥaca leqraya kan ay iselken di tmetti yecban tagi. Donc, asmi d-tekfa les études-ines, tuɣal tettḥebbir i temsal i tt-iɣelben. Donc, tɛuhed iman-is, teqqar, ad wen-d-ɣreɣ le dernier passage di le roman-agi-inu. Donc, teqqim d yiman-is, tesseḥsab i ddunit-is, telmed ad tḥemmel iman-is akken tella. Teḥṣa tezmer ad tili d tigejdit di ddeqs n yeḥricen, ad tbedd ar tayet n wid i tt-yeḥwaǧen, ama d argaz ama d tameṭṭut, arrac tullas, s leqraya-s ad terfed wid-is, ad sen-tmel tikli iweqmen. Teggul, tiɛiqert-is ur tt-tettawi ara s abrid izelgen. Ibeddi-ines ad d-yawi iqcer ḥlawen, mačči d win ara tt-yesseflen. Tuzzel teswiɛt s Tinhinan, tadyant-is tesnerna tabɣest-is. Tuɣal tettḥebbir i temsal meqqren fell-as, tidak iceɣben wid izaden di tmusni. Tɛuhed iman-is teqqar: "Taggara-w ar d ad tt-cebbḥeɣ, lsas-is d tamusni, tigejdit-is d tilelli, ssqef-is d tayri, iɣraben-is d talwit, ad ten-jeggreɣ s tdukli." Donc, akka i tekfa Tinhinan taqsiṭ-is. Acimi? Axaṭer anda ulac tamusni, ulac tilelli, anda ulac tilelli, ulac tayri, anda ulac tayri, ulac talwit, anda ulac talwit, ulac tadukli. Donc, c'est un tout. Yal yiwen ad yekcem ar daxel n yiman-is, ad inadi, au lieu de se concentrer sur l'autre, neɣ de pourrir la vie des autres, yal yiwen deg-neɣ ad yekcem ar daxel n yiman-is, ad d-iqelleb akk ɣef ccbaḥa-nni yesɛa yellan zdaxel-is, ad tt-id-yessufeɣ d iḍrisen, ama d tizlatin, ama d les romans, ama d ticeqqufin, akkagi kan ad nessiweḍ ar tlelli, mačči s lekdeb, mačči s wawal, s les actes. Et aussi, c'est un appel, les handicapés yettilin deg uxxam. Donc, Tiziri aurait pu ad teffeɣ i ubrid, axaṭer c'est une société qui condamne. Ad truḥ à la prostitution, neɣ ad tenɣ iman-is, neɣ, elle a fait son choix. Donc, teɣra, s leqraya-s terfed iman-is, terfed wid-is. Donc, wagi d le message swayes i kfiɣ le roman-inu Iseflan n tudert. Tanemmirt tameqqrant a Linda. D ayen icebḥen aṭas, nessaram aṭas ara yeɣren taktabt-agi-inem. Dɣa, anda nezmer ad tt-naf a Linda, taktabt-agi? Dagi, tella dagi di Tizi Wezzu, tella di Bgayet. Pour le moment, dagi kan ur sexdimeɣ ara la distribution meqqren, axaṭer ad twaliḍ avec le Covid, dagi on limite les déplacements. Mais sinon, dagi di Tizi Wezzu tella. Je vois dagi une question qui te demande, Linda, rappelle-nous le titre, s'il te plaît. Isem-is Iseflan n tudert. Iseflan n tudert. Voilà, Iseflan n tudert. Sɣur Linda Ḥentur. Et puis, yettnuzu di Tizi Wezzu, yettnuzu di Lezzayer. Ceggɛeɣ-awen-d un paquet ar Canada, j'ai offert, ceggɛeɣ-awen-d un paquet, ẓriɣ ara ma yewweḍ-iken-id. Ssarameɣ atan akk di lxaṭer-nwen, donc, nekkini ur ɣriɣ ara tamaziɣt, akken i wen-d-nniɣ, uriɣ s tṛumit tikkelt tamenzut, d Saɛid Cemmax i yi-d-yennan, aru akken tettmeslayeḍ, donc ur nudaɣ ara ad cebbḥeɣ awal, neɣ akken kan i d-yeffeɣ seg wul-iw i t-uriɣ, qqareɣ-as ayen d-itteffɣen seg wul ikeččem ar wul, Donc, atan akk di lxaṭer-nwen. Atan, les commentaires, tu peux les lire dans le chat. Tout le monde qui te dit bravo, tanemmirt. Bravo, beau travail. Voilà, donc, ttmeslayeɣ-d akk ɣef le fardeau-agi, ɣef wayen refdent tlawin, ama d taqsiṭ n Mekyusa, ama d taqsiṭ n Tiziri, d tamsalt n temrabḍin, baba-s n Tiziri i iḥejben yessi-s, xemsa yessi-s, yeǧǧa-tt deg uxxam, yugi ad tt-yefk ad zewǧent. Donc, ttɛicint comme des esclaves deg uxxam n baba-tsent. Donc, ttmeslayeɣ-d ɣef ccɣel-agi, anda timrabḍin ur ffiɣent ara ad ɣrent, ur ffiɣent ara ad xedment, ur ɣrint ara, ur wwḍent ara ad aɣent win bɣan, dɣa c'est pire, win bɣant. Donc, ttmeslayeɣ-d ɣef ccɣel-agi, aṭas ara k-yinin tura dayen, c'est dépassé, tekkes dduɛa-agi, tekkes après quoi? Wi ixellṣen? Wi ixellṣen tabzert n ccɣel-agi? Turǧaḍ ami tewweḍ yelli-k 50 sna, ad teṭṭfeḍ amikru, ad tessufɣeḍ aberraḥ i taddart, i lǧameɛ, aql-aɣ nekkes dduɛa-agi, mais après quoi? Truḥ temẓi n teḥdayin-agi, truḥ l'avenir-nsent. Et puis je dénonce aussi le silence des frères. Axaṭer ussan-nni, lukan i llan watmaten-nsent ar yidis-nsent, tili ad t-id-ssufɣen si lmizirya-nni deg way llant, ass-agi, 20 ans, 40 ans, 50 ans après, weqɛent tullas-nni, weqɛen warrac-nni. Parce que tullas-nni ur ɣrint ara, ur xeddment ara, imawlan mmuten, ḥaca win ara d-yeǧǧen xemsa, setta, tmanya telmeẓyin deg uxxam, wa ixedmen fell-asent, wa ad tt-irefden. Est-ce que ass-agi ilmeẓyen-nni i yellan iḍelli meẓẓiyit, ass-agi uɣalen d irgazen, zemren ad refden tullas-agi? Ur zmiren ara. Donc, ass-agi weqɛen am warrac am tullas. Donc, je dénonce aussi, xaṭer aṭas i k-yeqqaren tagi d tamsalt taqdimt, xaṭi ddexxan-is mazal-it ar ass-a. Nekkini ad kecmeɣ yiwet tikkelt ar yiwet twacult, nniɣ-ak-t-id nxeddem la prévention, nettruḥu ar tudrin, nettrigl akkagi kra n temsal, tikwal nettaf-d tifrat, tikwal ur d-nettaf ara, ça nous dépasse. Ruḥeɣ ɣer yiwen wexxam akkagi, yiwet twacult, sɛan yelli-tsen 50 ans, mmeslayeɣ-tt, mi tt-mmeslayeɣ ufiɣ tesɛa lḥeqq. Texẓer-iyi-d meskint, texẓer-iyi-d, tṣubb i uqerru-s, teṭṭerḍeq d imeṭṭawen, tenna-yi-d: "Ttxil-m, ttxil-m, aru fell-i." Ouais. Donc, tiḥkayin, voilà, tiḥkayin a Linda, d idlisen, effectivement, i tesɛedda tmeṭṭut di tmetti taqbaylit. Malheureusement, on n'a pas beaucoup de temps pour parler de tout ça. J'espère ad nɛiwed ad nuɣal akk ar wannect-agi s telqay. Tanemmirt tameqqrant a Linda. Semḥ-iyi a Fatiḥa kan, semḥ-iyi a Fatiḥa dqiqa. Yella yiwen usteqsi i Massa Linda. Donc, yenna-yi-d Mass Lḥafiḍ Meẓyani, est-ce que ton livre est disponible en ligne? Xaṭi, non, non, pas encore. Ad wen-t-id-ceggɛeɣ, mačči d aɣbel. Tanemmirt, ṣaḥit, Linda, tanemmirt. Ad wen-t-id-ceggɛeɣ en PDF. Non, on aimerait ça, lukan ad yili disponible en ligne, Linda, comme ça, même kemmini, tu vas avoir un retour, hein, sur ton livre aussi, hein, c'est... Ur tteffreɣ ara fell-am, aql-iyi, je fais la tournée, je fais des dons à des bibliothèques dagi i la wilaya n Tizi Ouzou. Donc, j'ai imprimé 500, j'ai distribué 250 gratuitement. Axaṭer akken i d-nniɣ nekkini tira s tmaziɣt mačči d tasekla, d amennuɣ. Oui, tout à fait. La d-nessufuɣ iḥulfan, la d-nessufuɣ les violences-agi, ad t-ɣren medden, ad t-ẓren, ils vont réaliser. Axaṭer ma nettsusum, ma nettsusum, ad tiɣzif tlufa, umbeɛd ad ɣ-ffɣent afus. Annect-agi i yessawḍen ar le crime. Tenna-t-id seg Lina, twureb-d Tinhinan la SEB, d lɛib ilaq ad tuɣal, d lɛib ad d-twurbeḍ, d lɛib ad tebruḍ. Atan tewweḍ ar tmenɣiwt. C'est ça. Atan ass-agi tewweḍ ar tmenɣiwt. Amek tura? Voilà. Donc, semma nettsusum, semma tiɣzif tlufa, xaṭi, il faut dénoncer, ilaq ad nemmeslay, ad naf tifrat, ilaq ad naf tifrat i ccɣel-agi. Nessaram a Linda. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt ɣef uttekki-inem yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma llan isteqsiyen, neɣ ma ulac ad nɛeddi ar wigad d-iteddun. Lḥafiḍ Meẓyani, bon, je sais pas, c'est des commentaires. Si vous pouvez les lire, umbeɛd, Chafia, et vous pouvez nous faire un résumé, s'il vous plaît. Donc, ad nkemmel. Tanemmirt a Linda, tanemmirt tameqqrant. Akken i m-nniɣ, nessaram ad d-tuɣaleḍ tikkelt nniḍen, ad nehder akk ɣef tlufa-agi s waṭas n lweqt. Yerbeḥ, yerbeḥ. Voilà, tanemmirt tameqqrant a Linda. Ur ẓriɣ ara ma llan akk les invités neɣ dans ce chapitre, Jamila et Nna Crifa, Nna Crifa, Fatiḥa. Nna Crifa, Crifa. Thegga-d iman-is. Est-ce que tella Ṭawes neɣ ala? Parce que ulac Ṭawes, ulac Mass Ḥasan. D'accord. Ihi, Crifa, tamɣart lbaraka. Dɣa ad teg Ṛebbi di leɛmer-nkent, laslama-nkent. Aṭas, aṭas imi telliḍ gar-aneɣ. Neqqar-am aslama-inem. Aslama-inem. Tselmemt, laslama-nkent. Aɛṭi-kent ṣṣeḥḥa, tura tbeddemt i tulawin, ad d-iḍher lḥeqq-nsent. Aṭas umi yemmečč lḥeqq zik-nni. Ɣur-m awal. Ttewtent, ddant ɛeryan, lḥant i leḥfa, ččant abelluḍ. Est-ce que d acu ur neḍri yid-sent akka ad uqment ddunit ɛla ḥsab arraw-nsent? Ad ttewtent, ad ruḥent ɣer baba-tsent, yemma-tsent, ad asen-d-rnunt tamxixt, ad tent-id-ssufɣen. Qqaren zik yiwet tesɛa sebɛa warraw-is. Sebɛa warrac i tlata tullas. Tejweǧ. Kul ma ad tiwet, ad syin ad inɛel Rebbi jdem baba-s n baba ma yelli-s n weɣyul. Kul ass akken, kul ass akken, kul ass akken, yiwwas terwel-d. Tufa-d baba-s deg uxxam. Acu i kem-id-icqan? Tenna-yas, akk ass, akk ass ad iqqar, ad inɛel Rebbi jdem baba-s n baba ma yelli-s n weɣyul. Dayen ɛyiɣ deg wawal-agi, ini-as teǧǧiḍ-in 10 warraw-im, truḥeḍ-d ad inɛel Rebbi jdem baba-s n baba, neɣ nekk d aɣyul, ihi d acu-yi? Zbur zdat-i, iwwi-tt, ikcem s addaynin. Argaz, a dda leflani, a dda leflani, xzu cciṭan, ini-as nekk d aɣyul. Ini-as ɛahdeɣ-k s Ṛebbi d nnbi. Filma hu d axellaq ur yuɣal alamma d ires ufus-is fell-i. Fell-as. Seg wass-nni yuzen-as-d lḥerma meskint baba-s. Qqarent yiwwas, ttawin-d akk temɣarin zik. Iṣbeḥ-d Remḍan di le mois d'août. Tamɣart, nettat i yeṭṭebbiren. Tasebbalt n yiɣi. Taccuyt-nni teqqarem, tuggi, ibawen imaqracen. Aksum. Tenna-yas tura ticriḥin-agi ufellaḥ akked d irgazen, ticriḥin, axaṭer nettat tḥemmel iḍes, temɣart. Ajmem-agi, aclim akked ad iniwel kan akka baba-s yemma-s. Seg sabraraz, ad ččen irgazen, s ibawen akked uksum, aqeccaḍ-nni n uclim, ad ččen tulawin. Yiwwas nnant-as, ya tura tamɣart tḥemmel ccna, iyyamt ad d-naker iɣi. Snat ad cennunt, snat ad tettsent. Ddment-d iɣi, seqqant ajemmem-nni, wa yeqqar aḥetḥut, wa yeqqar baba-s yemma-s, wa yeqqar ajemmem. Armi fukent, uɣalent snat nniḍen, nettat mi d-yers tnafa, tin-is ɣur-kent. Tacriḥt-nni n yergazen akked ifellaḥen. Anta s-teskan ula ḥedd amcic. Ur ttagad. Armi ččant snat nniḍen, ssardent ayen tleɣm-nni, ssardent abegrur-nni, ṭṭsent, ama mi d-kkrent ssḥur, asent-tefk ssḥur, tḍall ur tsebbel, tufa-tt tedderdeb. Tefka-yasen i yergazen ččan, ur asen-tenna walu yugar n wayeḍ. Azekka-nni ṣṣbeḥ truḥ teḥka-yas i yelli-s. Nettat yelli-s zwarent ɣur-s. Nnant-as i nexdem, i nexdem. Tenna-yas ad akent-yeɛfu Ṛebbi. Ad tawi ddunit yid-s. Ur akent-tettak ara di le mois d'août, uca yella lha cwiṭ n yiɣi ad teqqim tajemmem. Mi truḥ tenna-yas nnaɣ a yelli. Tenna-yas ayi, d acu? Tenna-yas leɛca, armi d leɛca ẓriɣ axxam-nneɣ yesɛa tiwkilin. Tenna-yas ayi, s lxir d rrbeḥ. Tenna-yas tasebbalt n yiɣi. Tenna-yas teččur i ifellaḥen akked irgazen. Tenna-yas ad srewten akken ad ten-iqam. Tenna-yas kra, ufiɣ-d qrib azgen i iruḥen. Aya tawiḍ ddunit yid-m, atan ihi swant ssaddat tislatin, ddnub n teslatin-im, rwu tura ṛṛay-im, ad tawiḍ ddunit yid-m ur laxert. Tekker-d ṣṣbeḥ, teḥka-yasent, tenna-yas yemma ur tfaq ara. Tɣal-d d iwkilen i tt-iswan. Tayeḍ meskint tettxiḍi tamacint. Argaz iruḥ ɣer Fransa acḥal, asmi d-inejmaɛ yusa-d ifassen d ilmawen, irna lbaran. Yuɣ-d lmerkub, ad d-taweḍ azemmur, ad d-taweḍ isɣaren, zik ulac lgaz. As iteddu di nneqma, ad t-ifk akk i lǧiran, ad t-ifk akk i tnuḍin-is, nettat ad d-tɛebbi f uɛrur-is, ass-a tesserɣ, tuɣal tenna-yas: "Ḥram i k-ḥwaǧeɣ ara." Zedɣen akken, meɛni tḥerrem-it. Tuɣal tcennu. Tenna-yas: "Jweǧ ɣer jwaǧ uɣilif. Allah ya Laṭif." Allah ya Laṭif. Aql-iyi aseggas-a. Nni-as aɣyul la iteddu d ari. Nekk serǧeɣ i tirinin. Iheddu-yi di nnqami. Iṣerbu-n zuhi tnuḍin. Nekk ul-iw zhu yettut. Netta yebɣa d iciṭin. Taɣawsa teǧǧiḍ ɣur-i, tferg s wuzzu d yedmim. Am yeɛfu Rebbi. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Crifa. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Tura tenniḍ-aneɣ-d amek llant tyawin n zik. I tura, amek tettwaliḍ tameṭṭut? Tura, ala neɣsent cwiya. Liḥala n tmeṭṭut tura. Yiwen ijbuǧ yesɛa arraw-is, yesɛa yessi-s, yesɛa. Mi d-iggur uzemmur aṭas n triki i yesɛa, ad iruḥ ad yejweǧ ad d-yawi tameṭṭut. Tameṭṭut-nni tamezwarut attan deg uxxam. Daɣen akken ɛyar uzemmur, tinna teqqim acu ara teqqim ur tt-yeɛǧib ara lḥal, terwa lḥif, terwa kulci. Tella tin yettruḥun, llant tin yeqqimen. Daɣen tin-as, acu d aɣ-id-yekkren, ɛni ɣ-yur uzemmur ad tjewǧeḍ? Ruḥ ad tjewǧeḍ. Daɣ ad d-yernu tayeḍ. Yiwwas iruḥ ɣer ssuq, yuɣ-d yiwet. Yuɣ-d. Ruḥ, d taɣin ad tt-id-yuɣ, ruḥ. Yuɣ-itt-id, iruḥ ad isenz tiẓurin, yuɣ-d tameṭṭut. Imir kul ma ɛyar uzemmur ad ijbuǧ. Ta tesɛa aqcic, ta tesɛa, sɛant akk aqcic, ma snat nniḍen burbent, ruḥent. Ur sɛant ara dderga, ɛyant di lmizirya, ruḥent. Tameṭṭut n zik tettwaḥeggef, telluẓ, teffud, ad tettẓabelluḍ. I tura, a Nna Crifa, tura, liḥala n tmeṭṭut, amek i tt-tettwaliḍ kemm ass-agi? Ala, amek ibɣu yili, mačči am zik. Mazal cwiṭ akka n tid akk umi uɛren irgazen. Mazal tid umi uɛren at wexxam-nsent, mi tura amek ibɣu yili. Llan tura ixleṭ-itt ccrab, ixleṭ les nerfs, xelṭen yakk wigi llan. Ar tura la ttwatent tulawin, la ttwalabent tulawin. Beṣṣeḥ, beṣṣeḥ. La ǧǧaǧǧant arraw-nsent. Ad truḥ ma twarbeḍ ad deg-sen arraw-in. Ad tent-yaɣen la berkent f warraw-nsent. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tameṭṭut daymen tettḥezzib ɣef warraw-is. Voilà. Nna Crifa, s teɣzi n leɛmer-im. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, lehdur-im d iẓidanen, d ṣṣfa. Teɣzi n leɛmer-im. Ad kem-iṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Ata dagi Mass Ḥasani. Yella yekcem-d Mass Ḥasani. Oui, alors, Lounes Ḥasani, ad nezzi ɣur-s. Mass Lounes Ḥasani, dagi i yettidir di Kanada. Yettaru tiktabin, netta d aselmad, lxedma-ines d aselmad, d ccix n lakul. Yura snat tektabin i d-yessufeɣ leɛwam-agi ineggura. Netta d'abord ad aɣ-d-ihder ɣef tmeṭṭut di l'écriture neɣ di tira n Dda Lmulud. C'est ça, Jamila? Je me trompe pas, j'espère. C'est ça, hein. C'est ça, c'est ça. La représentation de la femme dans l'œuvre de Mammeri, yani. Voilà, de Mammeri, tanemmirt tameqqrant. Voilà, s-nefka dɣa ad nerr tajmilt aussi i Dda Lmulud, ad t-id-nesmekti, ad nesteṛḥem ɣef yiɣsan-is. Aṭas i d-yefka i yidles-nneɣ, aṭas i d-yefka i tmeslayt-nneɣ, d netta i tt-id-iskeflen. Truḥ temmut, iskefl-itt-id, tajmilt i yiɣsan-is. Ṣafi tura 33 n ssna ayagi segmi yewweḍ amkan-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma. Dɣa ad s-nefk asawaḍ ihi i Mass Lwennas Ḥasani, ɣur-k asawaḍ, ɛeslama-inek gar-aneɣ. Kečč ameslay, tanemmirt, ɛeslama. Azul fell-awen. D'abord, je tiens à vous remercier pour l'invitation. Quand Mass Nasser mi d-issawel-iyi-d, j'étais vraiment honoré. Je trouve que c'est une chose exceptionnelle ce que vous faites. Et en même temps, j'ai envie de dire, c'est très, très difficile de parler littérature et de parler Mammeri après toutes ces interventions. Yewɛer lḥal, parce que j'ai écouté des actrices et des acteurs sociaux qui sont sur le terrain. Et je suis incroyablement enrichi. Alors, quand on m'en a parlé, j'ai proposé un thème comme ça au hasard en disant, ça serait bien que je parle un petit peu de Mammeri pour avoir effectué une thèse sur son œuvre romanesque. Alors, Mammeri, il a écrit quatre romans. Il a écrit quatre romans, La Colline oubliée en 52, Le Sommeil du juste, si ma mémoire est bonne, en 56, L'Opium et le battant en 67 et La Traversée en 1982. Mammeri, il a une définition de la littérature très simple. Pour lui, la littérature doit être au service d'un idéal, au service de la société. La littérature doit être utile, hein, ce n'est pas quelqu'un qui pense que l'art est déjà autosuffisant, l'art pour l'art. C'est quelqu'un qui, c'est pour ça qu'il fait partie des plus grands romanciers algériens, mais qui ont écrit peu de romans. Quatre romans pour une aussi longue carrière, c'est peu. Mais c'est quelqu'un, comme c'est un acteur social, c'est quelqu'un qui est allé vers l'anthropologie, qui est allé vers la linguistique, et cetera. Alors, la présence, la thématique de la présence de la femme dans les romans de Mammeri. Je vais me concentrer, ad hedreɣ surtout g La Colline oubliée, ayɣer, parce que La Colline oubliée, c'est la première et la plus grande première polémique de la littérature algérienne. Quand Mouloud Mammeri a écrit La Colline oubliée en 1952, c'était un tollé médiatique. On l'a traité de tous les noms. On l'a qualifié de roman au service de la France. On l'a qualifié de roman qui est totalement déphasé, qui est totalement coupé des préoccupations d'un peuple. Alors, il y avait des historiens, des sociologues, en passant de Mahfoud Khedache à Mustapha Lachraf, et cetera, qui ont traité ce roman de colline du reniement, de colline qui ne travaille pas au service de la patrie. Dans le contexte nationaliste de l'époque, on attendait que tout livre, toute œuvre écrite par un auteur algérien doit être au service donc du patriotisme naissant. Mais pourquoi La Colline oubliée dérangeait ? La Colline oubliée dérangeait parce qu'il abordait des thématiques inédites. Il abordait notamment, on parle de la condition de la femme, on pose des questions, acu ilaq ad nexdem bac ad neffeɣ, pour s'affranchir du patriarche, pour s'affranchir de toutes ces conditionnalités héritées, et cetera. Eh ben, Mouloud Mammeri, en 52, son œuvre dérangeait tant parce que, notamment, il a donné beaucoup la parole à la femme. Il y a un je qui commençait à s'affranchir dans la femme. Dans les trois héroïnes, au-delà des personnages masculins, les trois héroïnes du roman, il y a Azi, la femme de Mokrane, il y a Devda, et il y a Kou. Il y a toute la problématique de la femme algérienne déjà posée par Mammeri en 1952. Alors, Kou, c'est la femme féconde, c'est la femme qui a beaucoup d'enfants au service de, c'est la femme de la maison, la femme qui enfante. Il y a Azi, c'est l'épouse fidèle. Et puis, il y a la femme fatale. La femme fatale, c'est Devda. Pourquoi la femme fatale, c'est Devda ? C'est à travers Devda que Mouloud Mammeri va exprimer l'émergence d'une certaine parole autonome de la femme, on va dire berbère, on va dire kabyle, on va dire de la femme algérienne en général. Davda est mariée avec un homme, tezweǧ akked Meddur, mais c'est un homme qui n'a jamais aimé. Mais elle continuait de transgresser, elle continuait de sauvegarder dans son cœur un espace pour l'homme qu'elle aimait, Mennache. Et Mouloud Mammeri, à travers toute cette histoire, hein, qui traverse le roman en filigrane, il raconte, on assiste à une certaine autonomisation de la femme. C'est la femme, à un certain moment, dans un dialogue entre Davda et Mennache, il lui raconte un petit peu ce qu'elle a subi, le choix qui, enfin, c'est pas un choix, le fait qu'il soit marié avec Meddour et ses attentes, et cetera. Donc, le roman, parmi les choses qu'on reprochait au roman, La Colline oubliée en 52, c'est justement d'avoir, on lui disait, pourquoi en fait tu parles de femmes comme ça ? Il fallait pas donner la parole à des femmes qui s'affranchissent de l'ordre social, à des femmes qui continuent, entre parenthèses, d'aimer un autre homme, bien qu'il soit marié. Et donc, c'est un petit peu la femme fatale, en fait, qui dérange dans le roman. Bien sûr, il y a d'autres thématiques, notamment la thématique de l'homosexualité de deux personnages. Bon, ça c'est un autre sujet, on en parlerait dans une autre peut-être rencontre. Alors, il y a beaucoup de choses qu'on peut dire sur Mammeri. J'ai lu des études où on dit que Mammeri est conservateur parce que dans La Colline oubliée, il a défendu un ordre traditionnel. Et dans Le Sommet du Juste, il hésitait à aller vers l'idée d'une nation. Et puis, il s'est rattrapé avec L'Opium et le battant. Et puis, en 1982, après l'affranchissement du personnage, après la libération, et cetera, qui démissionne de son journal, il retourne au village de natal. C'est un petit peu le retour à la tradition. C'est une lecture. Que certaines critiques disent que Mammeri est conservateur, par exemple, ou progressiste sur la question de la femme, là n'est pas la question. L'avantage de la lecture d'un roman, le roman est une peinture. C'est une peinture d'une époque. Et chaque roman est polysémique. Ça veut dire on peut en tirer la lecture que nous voulons. Mais l'une des choses qu'on peut dire sur La Colline oubliée, c'est Mammeri a libéré un petit peu, à travers notamment les trois femmes, a libéré la parole féminine. Kou, la femme féconde, vers la fin du roman, elle va dire à son mari, Brahim, si ma mémoire est bonne, il va lui dire, qui s'apprêtait à partir en exil pour gagner un petit peu sa croûte, et il va lui dire : « Non, je veux pas que tu partes, je veux que tu restes. » Ilaq ad teqqimeḍ, mačči d ayen lxedma, mačči d ayen aɣrum i neḥwaǧ, ḥwaǧeɣ-ik kečč, ḥwaǧeɣ-ik kečči. Je veux l'homme à mes côtés. Donc, il y a une revendication un petit peu qui va au-delà de la femme qui se contente d'attendre son mari. Azi, après le départ de son mari à la guerre, et après qu'il va se rendre compte qu'il était enceinte de lui, qu'il écrit une lettre, il prend les devants, donc elle s'affranchit, elle écrit une lettre où elle dit tout ce qu'elle pense, c'est-à-dire tout le refoulé qu'il avait auparavant et qu'il ne pouvait pas dire à cause de sa conditionnalité, à cause de la société. Il lui écrit une lettre en lui disant : « Voilà mes besoins, voilà ce que je veux, je veux que tu reviennes, je veux qu'on vive notre vie à part entière. » Et bien sûr, Davda, d'ailleurs, l'une des scènes de La Colline oubliée, c'est une scène un petit peu entre Mennache et Davda, où ils vont même aller vers une transgression, ils vont voler quelques mamours tout près de la mosquée, tout près de la mosquée, à l'appel du muezzin le matin, à l'aube. L'une des lectures qu'on en fait, c'est que Mammeri, il s'attaque non pas seulement à l'ordre patriarcal très lourd par rapport à la condition de la femme, mais il s'attaque aussi à la religion qui est très, très pesante sur la femme kabyle en général. Donc, on peut dire tout ce que l'on veut sur l'œuvre romanesque de Mammeri, mais il y a une chose est certaine, c'est que Mammeri a donné la parole à la femme kabyle, et donc par extrapolation à la femme algérienne ou à la femme tout court. Et au fur et à mesure, dans tous ses romans, surtout La Colline oubliée, il est traversé par des questions qui sont d'une brûlante actualité. Si par exemple, on parle de La Colline oubliée, en 1952, il pose des questions que nous n'osons pas affronter jusqu'à aujourd'hui. Il pose, par exemple, la question de l'homosexualité est une question jamais traitée auparavant dans la littérature algérienne. Par exemple, la question de la possible relation adultérine d'une femme, on n'en parle même pas. Et donc, par extrapolation, donc, c'est la condition, en fait, féminine en général. Merci. Tanemmirt a Mass Ḥassani. Ur ẓriɣ ara ma llan isteqsiyen, si quelqu'un veut poser des questions. Oui, Jamila? Bɣiɣ ad steqsiɣ Mass Ḥassani, ma nuɣal-d ɣer La Colline oubliée, deg usaru-nni i yexdem Bugermuḥ, timlilit gar Dda Bda akked Mennac, tenna-yas ḥemmlen-k, ur teẓriḍ ara. Yenna-yas, ur yi-d-nnin ara. Un terrible problème de communication à la troisième personne. Jamila, je vais te dire une chose, justement, par hasard. Par hasard, ça m'est resté dans ma tête il y a très longtemps. Depuis que j'ai fait mon DEA que j'ai intitulé, quand j'étais en France, Éléments pour saisir l'œuvre romanesque de Mammeri. Ouais. Et je l'ai vérifié il y a quelques jours pour être sûr par rapport à la rencontre d'aujourd'hui. Et j'ai La Colline oubliée entre mes mains. J'ai trouvé justement ça parce que j'ai écouté le dialogue tiré, tu peux le retrouver sur YouTube, le dialogue tiré du roman de Bouguermouh. Il y a une séquence, hein, il y a une séquence. Bouguermouh, où il a transformé et donc dans ma tête, dans le roman, c'est pareil. En fait, dans le roman, c'est dit en je. Ah. Dans le roman, c'est dit en je. Et j'en suis justement dans ce passage. Pourquoi est-ce des jours mauvais que tu te souviens ? Pour une fois, Menach, sois heureux. Et là, à un certain moment, oui, je me rappelle, mais il faut que je te dise aussi ce que tu ne sais pas. Car tu ne sais pas que durant plusieurs nuits, quand tu étais malade, j'ai gardé les yeux ouverts dans l'obscurité, épiant le moindre bruit qui venait de chez toi. Ça y est, Jamila, c'est une autre question. C'est-à-dire la dérive entre le Mammeri qui a osé dans le roman et le Bouguermouh qui s'adresse à un plus large public et qui a transformé ça pour en faire en il. Peut-être aussi que parce que Mammeri, yeẓra le roman, peut-être, hein, c'est une extrapolation comme ça, yeẓra le roman, c'est peu de gens ara t-yeɣren. Mais par contre, le Bouguermouh, yeẓra le film, c'est des millions de gens qui vont le voir. Mais est-ce que c'est une belle chose, i yexdem Bouguermouh ? Bien sûr, le film est une œuvre d'art et puis il a le mérite d'être le premier film à proprement parler berbère. Mais en même temps, est-ce qu'il n'aurait pas mieux fait de continuer l'acte osé de Mammeri en je et de le maintenir en je dans le film ? C'est une autre question. Mais on a un problème de communication, c'est certain. Oui, mais souvent, nettmeslay à la troisième personne. Et pourquoi, Linda ? Et pourquoi ? Axaṭer kullec d lɛib. Tzemreḍ ad s-tiniḍ i yiwen ḥemmleɣ-k, ad s-tiniḍ nḥemmel-iken. Encore. Ncedha-ken. Ttmeslay à la troisième personne, axaṭer ur ilaq ara, il n'y a pas de je dans la société, neɣ nekkni dans une période surtout taqdimt. Eh ben, c'est justement, Linda, je pense que l'un des plus grands problèmes que nous ayons, c'est justement le je-ayi. Le je, parce que c'est un je multidimensionnel. Ce n'est pas qu'un je pour dire moi, mais c'est un je pour s'imposer en société, pour pousser jusqu'au bout ses passions, ses rêves, et cetera. Et d'ailleurs, nous, Kullec d tafamilt. D'ailleurs, ad k-yini uɣeɣ yelli-s n tfamilt. Ur k-yeqqar uɣeɣ tameṭṭut neɣ yelli-s n leflani. K-yini uɣeɣ yelli-s n tfamilt, uɣeɣ yelli-s n usbeɣ, tawacult n leflani. Ah, c'est-à-dire, oui, mais si on prend par exemple l'exemple du mariage, ɣur-neɣ, c'est un mariage presque entre une famille et une autre. Oui. Oui. Et donc, d'ailleurs, quand, au milieu de l'immigration, parfois tu entends parler un divorce ça et là, mais c'est l'une des questions qu'on se pose. Et pourquoi ? Eh bien, parce que le contrat qu'on a avec la famille disparaît presque, parce qu'on est dans une société où l'individu prime, et donc on n'a plus la contrainte du mariage entre deux tribus, si tu veux. Tout à fait, tout à fait. On est confronté à ces questions inévitablement. Et donc, tôt ou tard, chez nous, on sera confronté, enfin, on commence, mais je veux dire, on sera confronté d'une manière plus poussée. Oui, tout à fait. Tanemmirt, merci, Mass Hassani. Chafia, s'il te plaît, on a dit tout à l'heure s'il y avait des questions dans le chat, que ce soit dans ce volet de toute façon, avant de passer à la dernière personne. Que je peux poser une question ? Oui, Chafia, دقيقة Ḥanafi. Dagi ulac, ulac a Fatiḥa. Donc, ulac, d'accord, oui, Ḥanafi. Ah, je voulais juste profiter de l'occasion qui nous est offerte. Je vais poser la question suivante, et Monsieur Hassani. C'est quoi la dimension de la pudeur dans le récit qui est dit ? Parce que la pudeur, à mon sens, et de ce que j'ai appris, c'est pas le propre de la société kabyle non plus. Il y a de la pudeur partout, dans toute l'humanité, dans toutes les sociétés humaines. Mais proprement dit pour la société kabyle qu'on est en train d'essayer de décortiquer, dans le récit de Mammeri, c'est quoi la décantation qu'on peut faire entre la pudeur et le je dont on parle, qui est, je peux le lier peut-être à la notion de vie privée. Donc, la collectivité, le groupe, donc la notion du privé et de la collectivité, il y a un amalgame là-dedans, donc ce qui fait qu'on s'identifie toujours en on, il n'y a pas de je. Donc, c'est ça un peu le questionnement que je me pose. Ben, teẓriḍ a Ḥanafi, la première fois que j'ai effectué un entretien de travail, dagi au Canada, on me pose inévitablement la question, pourquoi on te prendrait toi et pas un autre ? J'étais figé, j'avais pas l'habitude de parler en je. C'est-à-dire, alors que dans les sociétés où l'individu prime, cette question ne se pose même pas. On a la possibilité de parler de soi d'une manière très, très facile, très, mais pour revenir à ta question, c'est une question pertinente. Malheureusement, je ne peux que répondre par un autre questionnement. La dimension, c'est un petit peu l'œuvre de Mammeri. Entre ceux qui disent que Mammeri est resté conservateur même dans son œuvre, et ceux qui disent que Mammeri, au contraire, a osé et est allé au-devant de la société. Effectivement, il y a différentes lectures qu'on peut faire pour son roman. Si on prend par exemple Le Sommeil du juste, Sommeil du juste, c'est un gars totalement occidentalisé, totalement noyé dans la culture occidentale, et qui revient dans son village, qui rejette jusqu'à l'existence d'une quelconque divinité. Et donc qui est chassé à coups de fusil par son père. Et qui, au fur et à mesure que la trame, que l'histoire avance, prend conscience qu'en fait, il n'est de vie plus belle, il n'est de vie plus signifiante qu'auprès des siens, qu'auprès de son espace. Et vers la fin, il prend conscience, et cetera. Mais il y a des critiques qui disent, mais d'accord, il a été occidentalisé, mais le retour comme ça à la fin du livre au village natal, n'est-ce pas une manière aussi de céder au carcan sociétal, aux tabous sociétaux, à l'emprise de la famille, à l'emprise de la tribu, et cetera. Donc, l'œuvre de Mammeri, elle est polysémique. Elle est entre justement la femme pudique, la femme pudique qui n'ose même pas dire sa pensée à son époux, et la femme fatale, comme Davda, qui dit que comme mon mari ronfle à côté de moi, j'ai envie d'hurler la nuit. Donc, et c'est aussi la beauté de la chose, hein, il est des questions qui ouvrent sur davantage de questions et c'est tant mieux. Tanemmirt. Merci, Mass Ḥasani. Cberbu akka i d-nessaweḍ ar taggara n uḥric-agi, mais avant de terminer, ad s-nini Farida Lǧameɛ ad d-tawi yiwen ucewwiq nniḍen. Fatiḥa, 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 Fatiḥa. Oui. Yella Dda Arab Sxir. Ah, ok, il est là? Oui. Il est là depuis le début. Oui, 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 donc c'est notre dernier invité. Ah, ok, semḥet-iyi, c'est moi, je me suis plantée, akken qqaren. Ok, donc, suref-iyi Farida, suref-iyi akken ma tellam, Dda Arab, anwa ur nessin ara Dda Arab? On le connaît ici à Montréal, s tceqquft umezgun i nḥemmel aṭas, aṭas. Netta akked ṭṭbib, Nna Faḍma akked ṭṭbib-is. Donc, ad s-nini Dda Arab, ɛeslama-inek. Enfin, on le connaît aussi deg tceqquft nniḍen umi isemma Ass n Lǧemɛa. Aussi dans abouh.com, deg ticeqqufin n umezgun irkelli, nwala-tent, et puis nessaram ahat ad uɣalen d'autres occasions ad t-nwali aussi sur scène. Donc, Dda Arab, ɛeslama-inek. Ad k-neǧǧ ameslay, ad thedreḍ ɣef jida-k, ɣef Nna Faḍma ahat, à laquelle tu as rendu hommage dans la pièce théâtrale. Puis ṭṭbib-inek atan à côté aussi, Dda Lḥusin. Ah, donc, je te laisse la parole, Dda Arab. Semḥ-iyi imi k-ttuɣ leɛnaya-k. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Tanemmirt. Kečč bdu-d, nekk ad kemmleɣ. Voilà. Akken sina winna, amrar n ṛṛmal, kečč bdu-t, nekk nekkni ad nkemmel. Tanemmirt, ur ttmeslayeɣ ara meḥseb ass-agi ɣef Nna Faḍma neɣ ɣef jida, ad d-awiɣ kan kra imeslayen ɣef tmeṭṭut, de façon générale, yeɛni, sɛiɣ sin isefra, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ tamezwarut, ẓriɣ wi d-yennan Lina, c'est un honneur d'être là. Yeɛni, ḥulfaɣ belli d leqder ameqqran ad iliɣ dagi, gar-akent, gar-awen, yernu bɣiɣ ad d-iniɣ akka, tenna-d Linda si tezwara i lliɣ dagi, ur faqeɣ ara amek iɛedda lweqt. Axaṭer a win d-imeslayen lemdeɣ kra. Nekkini, deg uqerru, ma meslayeɣ akked walbaɛḍ neɣ, ilaq ad lemdeḍ, ad teslemdeḍ, ad k-d-isselmed. Neɣ ma ulac, tuɣal ar din. Ass-agi, meḥseb akken d-nniɣ, ur faqeɣ ara amek iɛedda lweqt. Tanemmirt, donc, i CKC, tanemmirt i kenwi i d-iɛerḍen. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen aḥric-agi amek akka i tebnam akka, cwi, axaṭer aṭas umi d-nesla tiḥercawin, aṭas umi d-nesla d taqraḥent. Ṣafi, tura tekfam-d ciṭṭaḥ s wayen leggaɣen, ciṭṭaḥ n tẓuri, ciṭṭaḥ ameslay n Mass Ḥasani neɣ d wayeḍ ɣef tira, neɣ, en tout cas, c'était bien organisé. Il fallait finir un peu en douceur, axaṭer ad tettwalim ussan-agi aql-aɣ ala bunt akk i llan lɣaci, ṣafi, yelha ciṭṭaḥ pour terminer avec un peu de douceur. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ sin imeslayen. Tenna-d Massa Ḥentur Lina, tenna-d awi ttafan win izemren ad d-yaru, win izemren. Déjà, i tsuta-agi-nwen, kunwi meḥseb imeẓyanen-agi, déjà, c'est important. Win izemren i kra ad t-id-yaru. Mais tasuta-nneɣ nekkni, c'est encore plus important. Ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ s teqbaylit, mais nekkni, tasuta-agi-nneɣ, nous avons un devoir générationnel. C'est important. On a connu deux mondes. On a connu deux types d'éducation différentes. On a connu deux mondes. Donc, on a ce devoir de témoin. Ilaq. Donc, win deg-neɣ, win izemren i kra, ama d ameslay, ula ma meḥsab, win ur nebɣi ara ad yaru, win ur nebɣi ara taẓuri, ma truḥeḍ ɣer taddart deg uzɣar, qqim akked imeẓyanen, meslay-asen. C'est important. On a ce devoir-là de transmettre quelque chose. Voilà, c'est vraiment important. Tis snat, ur ẓriɣ ara wi d-yennan, waqila d Maître Saḥib, neɣ acu d-yennan, wi ttafen une université d'été, d awal lɛali, xaṭer aṭas i d-sqerdcen, segmi i yebda umeslay, yeɛni, ilaq ad ttafen meḥseb s telqey. Axaṭer ma, surtout ma twaliḍ akka imdanen, xaṭer wid dagi yellan dagi teshel fell-aneɣ ciṭṭaḥ. Mais wigad yellan di tmurt tewɛer fell-asen aṭas. Wigad yettnaḍaḥen ɣef izerfan n tilawin, wigad iwɛer-asen aṭas. Axaṭer, hata, kemm i yellan dagi, a Massa Ḥentur, non, tikwal ad truḥeḍ akken sin-awin ad tḥuddeḍ tilawin nniḍen, ad tewqɛeḍ kemm, axaṭer ula d kemm d tameṭṭut, ula kemm tzemreḍ ad teḍru, ula kemm meḥseb, c'est ça le problème. C'est que de défenseur ad tuɣaleḍ victime ula d kečč. Parce que la société est terrible, c'est absolument terrible. Enfin, ur ttɛeṭṭileɣ ara wala send 6 et quelques, ça fait, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, la, sɛiɣ sin isefra. Am ḥric-agi-nwen, asefru amezwaru ḥercaw ciṭṭaḥ. Meḥseb akken ttwaliɣ amek walaɣ tameṭṭut iseggasen-agi iɛeddan akka. Ulamma ma tessneḍ akka, aṭas i mazal msakit di txerxert. Mais enfin, asefru wis sin ḥlaw ciṭṭaḥ, imi ad d-mmeslayeɣ ɣef iḥulfa, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tilawin akk n ddunit-iw, tilawin akk i d-mugreɣ, i d-imugren, i ḥemmleɣ, i yi-ḥemmlen, ukud d-lḥiɣ, ukud. Donc, c'est un peu ça que, s ara kfuɣ. Ihi, uqbel sɛiɣ yiwen umeslay, nekkni s yimdanen, tikwal llant tɣawsiwin. Seg wakken i cerkent di tudert-nneɣ, nuɣal am akken ur tent-nettwali ara. C'est-à-dire que ce sont des vérités qui sont là, elles sont tellement fondamentales qu'elles en deviennent invisibles. Ur tent-nettwali ara, nettettu-tent. Llant tɣawsiwin nniḍen, nitenti s timmad-nsent, nitenti i tudert. Lameɛna, nuɣal ur tent-nettwali ara. Amedya meḥsub isehlen d aman. Aman, tura, s uḥdiq. Aman sɛan azal meqqar. Aman nihni tudert. Ma llan kra ar s ungif, aman ur swin ara. Ayɣer? Axaṭer ungif yessexlaḍ gar ssuma akked wazal. Netta azal akked ssuma mxallafen ar win yettmeyyizen. Tis snat daɣen, nniɣ-d aman, kemmel ula d abeḥri. Kemmel ula d tameṭṭut. Atan sagi d-wwiɣ awal, juste. Tameṭṭut d tudert. Mais ar kra ur teswi ara. Simi nleḥḥu, malheureusement, simi aṭas ara yettxemmimen akken. Isem-is, nekkni dɣa s Leqbayel. Meḥsub, je voudrais utiliser une petite parabole, mais nekkni ntettu, mačči ḥaca nekkni, ntettu une des vérités premières. Imdanen akk n ddunit, d amellal neɣ d azeggaɣ neɣ d awraɣ neɣ d acebḥan, ma yella di ddunit d tameṭṭut i t-id-isɛan. Ntettu d akk wagi akk. Llan yimdanen ur ttxemmimen ara akk ɣur-s. Nekkni ad uɣaleɣ ɣer Leqbayel nekkni. Adrar, ma ad mmeslay, ama di ccna, ama deg umezruy, ama di, meḥsub di tira, ama ma ad nemmeslay ɣef udrar n Ǧerǧer, qrib ad t-nettɛebbil. Nekkni adrar aqbayli, bder-as-d adrar, iḥbes, din i yeḥbes kullec. Ɣef waya adrar, ɣur-neɣ nekkni, necna fell-as, nessefra, nerra tajmilt, nenna d leɛnaya, nenna lukan ulac-it ur nettili ara, seg-s i d-nefruri, nessaram ad aɣ-yejmeɛ, yella deg uzal, yella di tnafa. Leɛmer nettu adrar neɣ ad yeffeɣ seg uqerruy-nneɣ. I d acu ntettu? Ntettu adrar-nni. Lukan ulac lqaɛa i t-ibubben, ur ittili ara. Safi, nettxemmim ar s adrar, ntettu lqaɛa. Akken argaz akked tmeṭṭut. Akken argaz akked tmeṭṭut. Ma yellan yergazen d adrar, tilawin d lqaɛa, au moins. I ntettu. Tura ad awḍeɣ ɣer isefra-nni akken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ihi, asefru amezwaru isem-is Kemm a weltma. Kemm a weltma. Ay tettḥulfuḍ am cclim, d lmal i t-igan d tiram. Ula d win n tciddi s irim, werǧin d winna n tirgam. Kemm a weltma. Ccbaḥa-m tga am umḍur, yeɣlin werɛad yessenṭi. D taqrurt mi d-tesɛiḍ aqrur, segmi ar teddreḍ i tili. Kemm a weltma, neqqar i tesɛiḍ tasa, amzun teddreḍ mebla ul. Tayri-nneɣ akkin akka, kemmi di tayri-m neggul. Kemm a weltma, nettruẓu-yam tawenza, asmi tbeddeḍ amɣanim. Nreffed-ikem s asigna, ma ifat yekna lqedd-im. Kemm a weltma. Kemm a weltma, teɣliḍ-d s arebbi n yemma-m, tegmiḍ-d amgud di tili. Seddaw uḍar n watma-m, teswiḍ s yir tamuɣli. Kemm a weltma. Asmi akken i d-yeḥmel wasif, yedda uḥdiq d imcumen, d kemm akken nerra di rrif, d kemmini i tt-id-yeṭṭfen. Kemm a weltma. Yal ma ikuffet wasif, yegla s tirrugza m lqaf, deg uqeccaḍ neḥqer di rrif, deg winna ideg i nettaṭṭaf. Kemm a weltma. Ddunit-im di lḥara, tudert-inem di tili. Yal mi ad nettwet berra, nɣelli-yam s irebbi. Kemm a weltma. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Merci. Ajmaɛin. Asefru-agi wis sin, wagi akka wen-d-nniɣ ḥercaw. Asefru-agi wis sin ḥlaw ciṭṭaḥ, axaṭer bɣiɣ kan meḥsub ad d-iniɣ acu yettḥulfuɣ i tilawin-agi akk i yella di ddunit-iw. Un peu les femmes de ma vie. Et donc, iqqar-as tilawin n ddunit-iw. Mi d-luleɣ gezmen timiṭ, timiṭ-nni icadden, dɣa tasa-m tuqqna n tiṭ, teẓḍa-d tayri d imraren. Ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad yettu uksum aglim. Tilawin n ddunit-iw. Ṣṣura-w deg-m i tṣeggem, d idammen-im i yi-smeɣren. Ayen ilhan deg-i seg-m, d ayefki-m i d-yessekkren. Ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad tettu deffir s tidmi-m. Tilawin n ddunit-iw. Kemm s i d-giɣ lǧedra, ul ɣur-m i yettnujju. Ay isem ɛzizen a jidda, aɣerbaz-iw amenzu, ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad yettu ufus ttelqim. Tilawin n ddunit-iw. Kemm wukud cerkeɣ tasa, yiwen n yif iseg i neṭṭeḍ. Deg isem d weltma, leḥnana d yemma tayeḍ. Ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad ttun wulawen idim. Tilawin n ddunit-iw. Kemm wukud cerkeɣ urar, wis ddunit amek i m-tga. Di leɛmer ur nemyugar, leɛqel amzun d nanna. Ihi ma ttuɣ tadukli-m, ad yettu waḍɣan-im. Tilawin n ddunit-iw. Kemm a taseṭṭa n leḥlu, ɣef yers wul-iw yesteɛfa. Ayen i mazal ad t-nelḥu, yugar ayen i d-nelḥa. Ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad yettu yimi agus-im. Tilawin n ddunit-iw. I kemm a yelli n tasa, tameṭṭut-iw taneggarut. Deg-m nanna, deg-m yemma, a rrbeḥ-iw sɛiɣ taqrurt. Deg-m i ttwaliɣ jidda, ɣas tura tezdeɣ tamurt. Ihi ma yella ttuɣ tayri-m, ad yettu wenyir abzim. Tilawin n ddunit-iw. Ihi ma ttuɣ tayri-nkent, adfel ad yettameččim. Ihi ma ttuɣ tayri-nkent, ad yettu lḥebb alim. Ihi ma yella ttuɣ tayri-nkent, ad ttun yirden aclim. Tanemmirt-nwen. Merci. Bravo. Tanemmirt a Ɛarab. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bravo. Bravo a Dda Ɛarab. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi. Aṭas. Ṣaḥit a Ɛarab. Tanemmirt a Dda Ɛarab, tanemmirt tameqqrant. Fatiḥa, semḥ-iyi Fatiḥa, mi nesɛa Lamia, tesɛa asteqsi. Oui, bien sûr. Xaṭer Lamia, terfeḍ-d axaṭer afus-im. Ṣaḥit. C'est bon, Fatiḥa. D'accord. Ok, merci, Chafia. Ad nekfu, ihi akken i d-nenna, ad nekfu s ucewwiq ḥlawen, ḥninen, sɣur Farida. Farida, tu es prête? Vas-y. Mi tfuk Farida, dɣa nessali imir-nni aḥric-agi-nneɣ, ad ǧǧeɣ awal srid i Linda, neɣ Sabrina, je pense, qui va faire la clôture, c'est ça? C'est Sabrina. Ok. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, ɣur-m asawaḍ, Farida. Tanemmirt. Asefru-agi aneggaru, asefru n zik-nni, isem-is i d-tewwi setti, enfin, leqḍeɣ-t-id ar setti, cfiɣ seqsaɣ-tt, nniɣ-as axaṭer ad tfehmem, ad teslem, seqsaɣ-tt imir, nniɣ-as ma dagi, ɛni, i kksen akken, kksen-asent i tlawin, isem-is ad weṛtent, tenna-k, yelli ur ẓriɣ, tenna-k akkagi i t-id-qqarent, ur ẓriɣ ma d tidet neɣ xaṭi. Tenna-yas, suref-iyi kan dqiqa. Tenna-yas, a yemma, amek ara s-geɣ i teɛdawt zdat nnar? A yemma, wteɣ ɛeddaɣ, a s-iliɣ ad tgezmem am mesmar. A Sidi Ṛebbi ameɛzuz, sḥeffer-itt am tagut laqrar. A yemma, amek ara s-geɣ i teɛdawt zdat tewwurt? A yemma, wteɣ ɛeddaɣ, sliɣ i tgezmem am tefrut. A Sidi Ṛebbi ameɛzuz, sḥeffer-itt am tagut di tefrut. Aneggaru, a yemma a wi iruḥen, anida nejmaɛen ass-n, ɣer tejmaɛit n at xir, ad iɛani gar-asen. Nniɣ-as nekk di lḥeqq-iw, xilla yaɣ udrent wallen. D ayagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Fatiḥa, nesɛa yiwen aseqsi aneggaru n Mass Farid Cirifi. Bah, vas-y, a Farid. Ɛeslama-k a Farid. Azul a Linda. Azul a Farid. Axel. Ḍehrent timacinin a Farid. Cɛel amikru a Farid. Nekkini? Ɣer Fatiḥa, ur d-tufiḍ ara amek ara tceɛleḍ amikru. Nekkini? Azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Azul, nekkini, c'est-à-dire, bɣiɣ kan ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i tmeṭṭut. Tajmilt tameqqrant daɣen i wigad yettarran tajmilt i tmeṭṭut, axaṭer asmi walaɣ Aɛrab Sexxi ɣlin-iyi-d imeṭṭawen akked Dda Lḥusin sur scène, ma yiweḍ wergaz yersa taqendurt-nni n Leqbayel, axaṭer yefka-yas azal. Zik argaz akinin yersa abernus, zik meqqer ccan-is. Mais Dda Aɛrab, il s'est mis dans la peau d'une femme, i wakken-nni ad s-yefk azal i tmeṭṭut. Yernu walaɣ asmi d-ɛeddam di Fransa, yeffeɣ-d ɛli journaliste, yeffeɣ-d akken s tqendurt-nni. Pour dire que la femme mačči d awal kan, tameṭṭut mačči d awal kan, tameṭṭut d azal-nni ad s-yefk wergaz, axaṭer akka d-yenna deg usefru-agi, d tameṭṭut, d tayemmat, d tajidat, d tayemmat, d tameṭṭut, daɣenni d yelli-s n wergaz, voilà. Bɣiɣ kan, comme Linda Ḥentur atta dagi, Linda Ḥentur, ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant, axaṭer tekka-d si taddart d Imrabḍen, d Imrabḍen, et c'est tout un honneur pour elle parce que, bon, Linda Ḥentur d'abord, ayen texdem, elle a fait une révolution d'abord daxel taddart. I wakken-nni ad d-tekker tmeṭṭut daxel taddart-nni, tettrusu lḥaf les années 80, neɣ les années même 90 waqila, ad d-taweḍ Linda Ḥentur, ad terẓ yiwen asalu deg yiwet taddart d tamecṭuḥt, anda d imrabḍen irkelli, u tessaweḍ, ils ont créé une association anda tella la présidente d tameṭṭut. D'ailleurs, je rends hommage i Silia Ḥessad, qui est à la tête de l'association Ixulaf n At Lḥaǧ. Taddart-agi qqaren-as At Lḥaǧ deg At Dwala. Alors, annect-agi, win yettarran akk tajmilt i tmeṭṭut, nekkini, tella tmeṭṭut, yella win yettarran tajmilt i tmeṭṭut, ilaq ad s-nerr azal aussi d ameqqran. Alors, ad uɣaleɣ ɣer tinna, acḥal i yellan akkagi am Linda, i yerẓan asalu, i yessawḍen, tessemḥas i tlawin n taddart, tettnadi fell-asent, tettqellib fell-asent, mačči kan d leqdic-nni n tira, umeɛna ternu-d leqdic nniḍen, anda tettili deg unnar, tella di taddart, d'ailleurs ur neqqar ara l'association Ixulaf n At Lḥaǧ, tebna ɣef tmeṭṭut, la présidente-ines d tameṭṭut, anda tella, c'est la première association, je dirais, akka walaɣ nekkini, akka umi d-cfiɣ, anda tella la mixité, anda tella d aqerru, anat isem-is, aqerru-is d tameṭṭut. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i tlawin, tanemmirt, mačči kan ass-agi d tameɣra-nkent, ussan akk d timeɣriwin ɣer-kent, axaṭer ma nella, s yis-kent i nella. Tanemmirt tameqqrant i leqdic-agi, tcebbḥemt le CKC, tcebbḥemt taqbaylit, mebla ma ttuɣ Farida Zerrar, mebla ma ttuɣ tamɣart-agi Nna Crifa i d-ihedṛen, mebla ma ttuɣ Farida si Ottawa, yal yiwet s yisem-is, d Ǧamila Ɛeddar, d Linda, d anta nniḍen, d Cafiya, d Lila, enfin, tilawin. Ḥader ad tettuḍ Fatiḥa, xaṭer ur kent-tḥudd ara umbeɛd. Ala, tettuɣ, tettuɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Merci, tanemmirt a Farid. Ulac imensi, ulac imensi a Fatiḥa. Ulac. Waya d nekk i d-igan imensi ass-agi, d nekk d nnuba-w. Fatiḥa, mazal-aɣ une dernière question, Massa Ḥamida. Ḥamida? Oui. Oui, Hamida, vas-y. Oui. Dayen, j'ai rien à dire. Merci beaucoup. Tanemmirt a Ḥamida, ṣaḥḥit. Tanemmirt. Ad nsali a Cafia, nefka-as awal i Sabrina pour terminer, pour clôturer. Tanemmirt-nwen irkelli. Ar tikkelt nniḍen di lehna. Tanemmirt a Fatiḥa. Ihi, ssarameɣ tufam akk iman-nwen di tegnit-agi anda i d-nemlal, i wakken ad nemmeslay ɣef izerfan n tmeṭṭut, ɣef wayen tettidir, i wakken ad d-nini belli ass-agi mačči d tameɣra, d ass anda i d-nesmektay le combat des femmes di yal timetti, ladɣa daɣen di tmetti-nneɣ. Donc, mačči d tameɣra, d ass qui doit nous rappeler belli que chaque jour devrait être un 8 mars. Ok ? Chaque jour devrait être un 8 mars. Nous sommes tous responsables comme citoyens de mener ce combat. Le combat-agi tiyawin, mačči tiyawin kan. Xaṭer tameṭṭut ma tettnaɣ ɣef izerfan-ines, d izerfan irkelli de la société. Donc, argaz aussi ilaq ad yili ɣer yidis-is. Dɣa ad iniɣ, s yis-wen imi tellam irkelli akka daki, xas akken qerriḥet, amek i d-yenna Dda Arab Sexi, ḥercaw wawal ɣef les injustices de la femme, mais imi d-nufa irgazen akka i yellan yid-neɣ am kunwi, neɣ wid i aɣ-d-isellen, neɣ wid yettḥaraben akked tiyawin, yessiwir cwiya, yettas-d fessus ciṭ, nettḥulfu iman-nteɣ, mačči weḥd-nteɣ, nettḥulfu iman-nteɣ, on est entouré, et il y a des hommes sur qui on peut compter, parce que c'est important, c'est le combat de tous. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ dakken Tanemmirt i yal tinebgit, i yal inebgi i iqebyen iruḥ leɛraḍa-nneɣ ass-agi, s yis-wen i tecbeḥ tegnit-agi. Nessaram, nekkni nebɣa, ahat ula d kunwi ad tebɣum, nessaram dakken ad d-yili des rencontres anda kul yiwen il va avoir le temps-ines i d as-ilaqen i wakken ad d-nernu tamusni si tmusni-nwen. Bɣiɣ ad iniɣ daɣen tanemmirt i irgazen du CKC, du CA, du CKC surtout, avec qui on a eu et on a toujours le plaisir de travailler. Di la société-nneɣ, sḥefḍen-aneɣ toujours dakken tameṭṭut di le monde-ines weḥd-s, argaz di le monde-ines weḥd-s. Tameṭṭut ur ilaq ara ad tili anda llan yergazen, argaz ur ilaq ara ad yili anda llant tyawin, alors que on est capable de vivre ensemble, de travailler ensemble dans le respect. Ma yella le respect, ma yella la reconnaissance de l'autre et le respect de l'autre, on peut faire des merveilles. On peut faire des merveilles. Mais tu respectes l'adversaire, tu respectes le sexe opposé, tu peux faire plein de choses. Ma ulac le respect, tu peux être d gma-k et tu n'es pas en sécurité. Donc, je remercie les hommes du CA, du CKC, ukud nexdem, am akken nella d watmaten-nteɣ, d imawlan-nteɣ, dans le respect, c'est très important à le souligner. Ad awen-d-iniɣ ayen, axaṭer aṭas n tyawin i yebɣan ad xedment, ameɛna ttkakrut. Parce que llan irgazen, ceci, cela. Mais on peut travailler ensemble. Irgazen akk ur diri-ten ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ma yella nessusem, si on ne dénonce pas ces injustices, on est complice. Maca lamma le complice, le tueur, le criminel, c'est pas seulement celui qui prend le couteau et qui égorge sa femme ou sa fille, mais c'est aussi ceux qui voient ça et qui se taisent. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, di le CKC, tameṭṭut a sa place. Tameṭṭut taqbaylit tesɛa amkan-is. Donc, je vous invite, tiyawin yellan daki, neɣ tiyad d-isellen, ma yella vous n'êtes pas membre, de vous abonner parce que on a besoin de vous. Neḥwaǧ-iken i wakken ad nexdem leqdic nniḍen ad ikemmel, ama daki, ama daɣenni ad nessiweḍ ahat, pourquoi pas, leqdic ɣer tiyawin, ɣer timetti-nneɣ i yellan di tmurt, axaṭer ḥwaǧen-nneɣ ula d nitni. Mais on peut pas travailler à 10, à 12, c'est peu. Donc, nebɣa mkul yiwen deg-wen, mkul yiwet deg-wen, deg-kent, ad d-tawimt, ad d-ternumt afud ɣur-neɣ i wakken ad nkemmel amecwar. Axaṭer dɣa, bien évidemment, llan aṭas isentilen, les projets, je pense, c'est ça. Ur neḥfiḍ ara takyamt-nneɣ, c'est ça. Donc, llan aṭas les projets. Isenfaren. Isenfaren. Isenfaren, ṣaḥit. Donc, llan aṭas isenfaren, neɣ les projets i nebɣa ad nexdem, nessaram ad tilim yid-neɣ. Et donc, ce combat, c'est un combat de tous les jours, et c'est notre combat à tous. Tanemmirt akk i tigad d-yusan, i wigad d-yusan. Ad awen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d talwit. Et ad rreɣ, bien évidemment, un hommage i tigad-agi yettwanɣan. Elles ne trouveront pas la paix si on reste silencieux et passif. Tanemmirt. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma émotive. Oui, Linda qui veut parler à Sabrina. Ad d-iniɣ awal-iw n taggara, wagi. Linda, tura am d-fkeɣ awal-im. Ah, semmeḥ-iyi, dayen. Merci. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli je suis émotive avec toutes ces interventions. Donc, ur ẓriɣ ma yella wacu ttuɣ neɣ, mi kfiɣ akkaki, am d-fkeɣ awal a Linda, ma yella wacu ttuɣ, Linda neɣ Fatiḥa neɣ elle pourra en rajouter. Tanemmirt-nwen. Ruḥ a Linda. Tanemmirt a Sabrina. Merci a Farid. Tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina. Ṣaḥit a Majid. Ruḥ a Linda, vas-y. I d-tsellem? Oui. Donc, nekkini awal-iw n taggara, akken uriɣ di l'hymne à l'identité icewwiqen, uriɣ le chant théâtral, uriɣ un hymne à la fin, uriɣ ddkar. Donc, yiwen si les chants i uriɣ, qqareɣ-as: "Ur sḥissif ara a yemma, isem-im deg umezruy yura, tamenzut d Dihya, ɣer-s terna-d Lalla Faḍma, a yelli atan inna, a tigejdit lḥerma, ili-kem d tasedda, tiɣri mebla taggara, ad teɣreḍ, ad tesseɣreḍ, ad teftiḍ, ad teǧǧuǧgeḍ, ad tezhuḍ, ad tennecraḥeḍ, ass-a d gma-m teddukleḍ. Wagi d awal-iw n taggara. Tanemmirt. Tanemmirt, Linda. Merci beaucoup. Ad wen-iniɣ ihi ass-nwen d ameggaz, qqimew di lehna. Merci beaucoup. Merci. Sawa ɛla xir. Une information. Une information. Zemreɣ? Ruḥ a Farid. Tella l'association, yenna-t-id Lḥanafi waqil sgellin, si je me trompe pas. L'association Tagmat i yexdem, i d-isbedd Ɛli Zeɛmum, fell-as yeɛfu Rebbi, i d-isbedd Ɛli, umbeɛd ass-agi mazal tettkemmil di leqdic, anda texdem aṭas, aṭas, aṭas n lecɣal, lecɣal igerrzen, nettat i yebnan le centre-nni de santé n Ḥelwan. Ass-agi, atan sur un autre projet pour les femmes et les enfants abandonnés. Les femmes célibataires, les enfants abandonnés. Bɣan ad xedmen axxam di tmurt n Leqbayel, di Tizi Uzzu, neɣ di Buɣni, neɣ anda ssawḍen ad bnun axxam. C'est une association à encourager, c'est une association i yellan, c'est une association humanitaire. D'ailleurs, c'est juste à titre d'information, dagi l'association Umecras i yellan dagi di Montréal, ad sen-d-jemɛen iṣurdiyen, xedmen-as une levée de fonds, i wakken ad jemɛen iṣurdiyen i l'association-agi. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Farid. Voilà. Tanemmirt-nwen. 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 Au revoir. Au revoir. Bye. Bye. Merci tout le monde. Farida, bravo, merci pour le travail. Farida, ẓriɣ ma mazal tettqim. Voilà. Ruḥ déjà, Lmehdi. Ah, dayen, ṣaḥit.